Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus sahak mahitan maing tu pesta Natal paduahon alani martang yang nahoho mahita. Amen, mari de mahita. Marham Tuhan taro umongom sasude uka proham jakon raja marende masude marende masude marende masude. Tano ng laut harangani ng awang-awangi aumai ng sungay olopon rajai olopon rajai. Ibanado raja tai para sirohai natigori naponari parholong rohai parholong rohai. Mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tudi porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang na bulon. Bisar desada panodang diakan na mangingani tano linggoman ni hamatea. Marongoman, bangsom rosian lomona, diari parporanganmu, marpahian habadiaon songon nabur sian apuan ni andos torang rodo tuho parangamu aka nauposo haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita ali debata amanami nadi banua gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamauliateon husobahon hami tuho. Marningot silehon lehon min nabalgay tuhami jolma nadi pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian banua gijang alani hami. Gabe nadangol do ibana. Jalana pogos, pola tubuh ibana di bara ni Betlehem, asama mora hami, saya rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, napi na patar ni anak mi. Amen, hudul maham, mari. Natalas ni roha hatu tubuni Jesus si palua holong aki Jesus si palua holong aki. Sai mardongan Jesus hinadengani nang tuaw patulus haholomomi nang tuaw patulus halolomomi. Tagihon hamuma pati ni debata di pesta Natal paduahon sadarion
Imana tersurat sian surat ni si Paulus tu si Timoteus na paduahon bidu sada ayat 10 songonoma didok disi ihutoma akapoda natikosi tirwanmu songon naung binegem sianau di bagasan hapor siaun dohot holong ni roha na di Kristus Yesusi ido sahana atong rak mahita mangido gogo sia Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mahulahon na hombar tupati mi amen. Totopoti madosata martangiang mahita ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham mida hamatian ni pardosa mula manian parjahati tumadiko dalanna asa mahulu ibana ido dipangido roham alani i umbahen hupangido hami saya sudah timatorutorum asa unang mangonai be Tuhami. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Jehovah unang homabiar ayahudo siluluhon ho nunga pola hujau guarmo ahu napunaho hasangapo ma di debatana di gijang Lop ton diki ai naung dito bus Jesusi hamu sude bege mai sailas roha kumandoki sorang ni tiki dung jupang Yesus tuhaki ton dinama ngajari au tarbain marlas ni roha au sorang ni tiki dung jupang Yesus tuhaki di haul holong na rohaki dung nasoboy bemagoi mata nado mana tapau pinggol na tu mangihonau sonang ni
tiki dung jupang Jesus Tuhaki kandi nama ngajari au terbain marlas ni roha au sonang tiki dung jupang Jesus Tuhaki. Hatani debata turpuk di pesta Natal na paduahon sadarion, imatar surat di Jesaya bitu ono pulutulu, mamuka sianaya pitu sahat waya saplopat. Saiba de tahonokudo akka dengan bahasa ni Jehovah, akka puji-pujian ni Jehovah, ai ido natama marningot sude nabinahin ni Jehovah tuhita. Dohot ala ni godang ni dengan basana tu pinopar ni Israel. Nabi nahenna tu nasida hobar tu akka asi ni rohana. Dohot tu godang ni dengan ni basana. Ailina do tongodo bangsokku do nasida. Anak akan naso ulu pau tohon. Jadi duk songoni ibana sepaluan. Dinasa hagogotan nasida. Doho ibana targogut. Jala suruan ni buhinai paluahon nasida. Sian holong ni rohana doho sian panguluinai ibana paluahon nasida. Jala dihidda nasida. Jala dioppa ganupari sian narobi dope. Alahe turi doa ke nasida. Jala diar sahito dina nabadiai dibahini marbalik ibana gawe musuh nasida. Jala ibana sadili marporang dopak nasida. Alai sai totongdo anggo ibana marningot di bangsona uju di ngulu ni si Musa diaka ari narubi. Alai anggo naung didok nasida. Di dia do ibana naung mabuan nasida nako sial luat nako sial laut rabdohok parmahan ni parduaan di biru-biruna. Di dia ibana na marsagihot todina na badiai tu tonga-tonga nasida. Isi ibana na manugus Musa na tisris tangan kemuliaanna nang patolak ayat di julu nasida lahu marbaik dari tanah sabilin hidup. Ibana na manugu nasida mamulus akka pusat songon hoda di adaran dangdung tartuk-tuk. Pinahan na kuat ukura ditugiton di Jehovah nasida kehasunan. Songolite ditugion ko bangso asa mabain guarno marmulia. Ido sahakna martua duakana tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Tungkano batoko Jesus Tuhani Tuko harima porus sudena gale nang mangalatap udani nang pura logoi tungkano batogor ni Jesus Tuhani tabuhan magowarna tua kahajolmai torop na somanada Jesus Tuhatai si polis ni olowani ay diniluhoni tabuhan magowarna tua kahajolmai. Tahatidak ko mahapursiaw tay. Songon na hinatidak ko didungata sa hapursiaw di sadok portibion ra mahita maddo. Abu porsia di dibata Jehovah. Ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangi dohotano. Abu porsia di Jesus Kristus. Anak ni dibata Jehovah na sasadei. Iman na ditubuhon ni si Maria. Na gabi-gabian sa todi parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhat na tumaw na bernit di panghuman ni Selatus.
Nama te terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tuat tu banuaturu dung di tanom. Na mulak mangulu di hari patuluhun. Na manai tu surgo laho hundul tu siamun di debatan Jehovah. Amanai pargogo na suhatu dosani. Di simay bana pay mamulak sagut tanoon. Manghumi halak na manghulu dohot na mate. Ahu porseya di toddi parbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan badia. Dohot di hasani dosa. Dohot di hati naman do. Mulak mangulu do sagut daging ni halak na mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Huria di Tuhata sungguh-sungguh. Sadarion, Senin 26 Desember 2022, pukul 10 WIB, tapatu pado parmingguon ima pesta Natal na paduahon. Laos diari sadarion, di patupa huriat tado, padidion na badia tu poso-poso, torok nasida na tardidi 5 halak. Na paduahon sadarion papumupelih kita, ima sada tuhuria pembangunan pusat radio dohot biaya bona tahun ni huriatta songonima sunggul-sunggul marete mahita. PGN deni suruhan sangat madituhani nungatu busi paluang raja si pardamehi di padame debatata do diri natu pardosa nungatu bu Kristusi di huta Betlehemi endeni suruhani sangapa dituhani. Kristus Raja sian surgo tuatu portibion tubuh sian si Maria lamano busi tahun debatana sotarida gabe daging songon kita nongaran Yesus Immanuel endeni suruhani sangat madituhani. Damini di batana sumurung sian salhuna roha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatai. Amin. Di hamuna damang dainang, di pesta paduahon, di parningotan, di hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus. Odok kami matu hamu salhuna, selamat hari Natal madihita salhuna. Hurian itu hatta namar pesta hita di pesta paduaho di parningota di hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus. Berita nauli si hang hulonota ima surat ni Apostel Paulus madapoton si Titus. Di bidu na paduahon mamuka maisian ayat 10 sada sah rudi 15. Tapai hutihut ma di bagasan rohat taganub. Ainunga tarida asini rohani di bata sibahin haluaon ni salhut jolma. Diajari dohita asa taswadahon rohana sodaulat rodi akka hisap-hisap tanoon asa taparangihon hatomanon hati goran dohot hadaulaton tagan di hasyanganon. Laos diajari dohita pay maimahon hatuaon na tahirimi
dohot hapapatar ni hasangapon ni debata na balgai dohot Kristus Jesus si paluai. Ay ditubus do hita, ay dilehod do dirina humokop hita. Asa ditubus hita siyan nasa hajahaton. Asa urason na didirina bangso ng iba na punasa na olo makapaduton akka ulaon na denggan. Imahatahon, paingoton, jala ajarhon siyan nasa gomos ni roham. Unang maadong na marhuni roha midaho ido ng sahatna. Hurian itu hatan halongan di bagasan Jesus Kristus di pesta paduahon di partikian na husdoon bohado hita tutu manakasi muse ng bilas ni roha di unok na tapestahon di pesta na paduahon. Ra bohasa pola 2 hali ak kaamang inang tapestahon na talon di simara songon nang di tema di tikyon nunga patar asini roha ni dibata kasih karunia Allah telah nyata ima sikop ni asini roha ni dibata di bagasan Kristus Jesus nang roh tu portibion atong hurian itu hatta dang bunyi HP na haroron itu hatai dan holip HP tidak tersembunyi alai ibanado silehon hanguluan dihita tu salhut jolma alani donota akama nami na nami secara universal do nang haroroni nang tuhatai disude golongan do songon naung tajalo diak ka piga aryon diak ka jamita sian nang horong ni akka surusuruan sian horong ni akka parmahan sian horong ni akka namalo do napistar do tu golongan ni istana pe di pabua do nang disi atong dang angan-angan hapena akka mang haluaon na dibuan ni tuhatai dada fiksi i alai realitas na mamulid doi ima sikop asini roha ni debata nunga patar asini roha ni debata nang tu portibion marhite hatutubuna di huta Betlehem atong nunga tajaloi akamang disikop ni asini roha ni debata di tonga-tonga ni nang nguluta atong taidama songod dia do nagtrupukon songod na pinatotani nang si Titus yanakon di haporsiaon anak rohani ni nang Apostel Paulus bohado tutu di pertumbuhan ni nang huria na di kereta di hati-hai boado na sida di akka pertumbuhan rabui amang inang tentang pertumbuhan bagaimana songok kamu akamang inang nama buan yanak kota tupad didion di berbicara tentang pertumbuhan perubahan tentu anak kita dari baby untuk anak-anak mungkin juga nanti di masa remaja ada perubahan do tu masa tua baru lahir mungkin sampai kakek buyut imara diakka pertumbuhan na berengota alani du bohado pertumbuhan secara rohani nang di tonga-tonga ni nang huria kereta nang di hati-hai alani du bergumul bagaimana Titus di masa mudanya yang ditinggalkan oleh Rasul Paulus dia menuliskan suratnya ini kepada Titus supaya dia menggembalai jemaat yang di Kreta yang ternyata jemaat Kreta di mana mereka adalah jemaat yang begitu riskan atas kejahatan. Hidup bandai dok di ayat 12 sangat keras dok sahalak panurirang sia tonga-tonga nasida do saitongdo pargagap halak Kreta akka binatang pamusa paroha butuha akka nalosok mereka mengalami sesuatu kehidupan yang lama mereka seperti binatang buas mereka adalah di dalam kehidupan yang tidak rajin bekerja mereka hanya begitu saja
kehidupannya alani buhado tutu di dalam situasi kondisi yang dihadapi oleh Titus masa mudanya dengan berbagai kalangan strata sosial dari buruh, petani dan juga orang-orang pintar semua yang ada di situ. Bagaimana dia mengurusi sebuah, atau kita katakan kalau benda dia mungkin lebih mudah atau lebih gampang. Tetapi bagaimana dia mengurusi manusia dalam pertumbuhannya. Mungkin Bapak Ibu tidak mudah. Dan juga kami sebagai hamba Tuhan ketika melayani di gereja tidak mudah. Bagaimana dengan strata sosial, bagaimana dengan kehidupannya, bagaimana dengan latar belakang pendidikan dan yang berbeda dalam suku. Bagaimana kadang ini supaya bisa diubah, supaya bisa bertumbuh, supaya bisa dinasehatkan, dipaingoton. Disitulah juga bagian dari pelayanan Titus, Bapak Ibu Saudara. Alanido margugoma ibana disuraton nang Apostel Paulus songon anak rohani ibana asa totong songo dia pe pangalaho, songo dia pe nedidupanna di huria di masyarakat yang ada di Kreta pada ketika itu. Totong ma di parsaulion ibana akka nadinggan bawalah mereka mengalami suatu pertumbuhan yang hebat supaya mereka tetap di dalam iman yang kokoh. Alanido takas didok nunga tarida asin roha sibahen haluaun di nasida. Takas diajari bagaimana tanggung jawab dari Titus menitik beratkan supaya mereka percaya. Jemaat Kreta yang baru supaya mengalami perubahan dan pertumbuhan di dalam kehidupan mereka, supaya mereka diberikan didikan di ayat 12 diajari dohita asa taswadahon naso daulat aka hisap-hisap ni tanoon, supaya diajari bagaimana kembali di konsep dari jemaat Kreta supaya mereka berpikir jernih, mereka meninggalkan hal-hal duniawi, tetapi bagaimana mereka supaya diperangai mereka di dalam iman, imahatomanon, hati goran, dohot hadaulaton, dagan di hasianganon. Artinya mereka dicoba oleh Titus sebagai gembala mereka, diingatkan, diberikan suatu pembelajaran, didikan kepada mereka supaya tetap bertumbuh di dalam iman mereka, supaya kemampuan mereka tetap berkemampuan di dalam hal rohani, pertumbuhan iman mereka. Raido, kalau mau pintar meraih juara maka harus banyak belajar. Pengen berhasil maka harus banyak berusaha. Itulah dicoba diajari bagaimana usaha, bagaimana dengan atas kasih karunia Allah lah sehingga mereka mendapat pertumbuhan kerohanian. Alani asini roha ni de batama di hatauon ni si Titus lau mabuan tu pertumbuhan, tu perubahan di masyarakat, manang di jemaat na di Kreta di hati-hai, mendidik atau dengan bahasa yang lain mendisiplinkan jemaat Kreta supaya mengalami pertumbuhan, perubahan yang nyata di dalam kehidupan mereka, dan juga menjadi melaksanakan orang-orang yang bijaksana perintah Tuhan mereka hadapi. Bukan seperti kaum Farisi yang hanya mereka firman Tuhan tahu, mereka dipuji-puji tetapi bertentangan dengan iman mereka. Imara berengota bagaimana mendidik, mendisiplinkan jemaat Kreta supaya bertumbuh di dalam Tuhan. Keinginan-keinginan duniawi supaya mereka tinggalkan, tetapi dididik supaya meninggalkan kefasikan, supaya hidup dalam bijaksana. Bapak Ibu Saudara, supaya beribadah di dalam Tuhan, berarti ada
kesalehan iduman dok di Timotiusi ajari mak patau mai bana pasomal solma dirim mengulahon hadaulaton didikan Allah berlanjut selama kita masih hidup Bapak Ibu sampai kedatangan Tuhan yang kedua kali. Orang-orang yang dididik di disiplin Allah tentu mengalami proses dan mengejar kesempurnaan yang dipanggil Tuhan, mengarahkan jemaat kereta, mengarahkan jemaat HKB Bandung Ropermanda supaya mengalami pertumbuhan kerohanian oleh hamba Tuhan. Akana poso ni di bata asa dipaingoton tutu nadinggan asa unang gabi marlaok ngulu ni haportibion di tonga-tonga ni nanguluta alai gabe pangalaho natadok tunggal mak unang gabe dohonota di pangalaho na dohonota ganda di tonga-tonga ni ngulun alai moral na tunggal mak unang gabi moral donota naganda nasarobang mangulahon hageduhon hadaul nasudaulat akka hisap-hisap ni tanoon alay bohado tutu nang moral na tunggal ma diaka nama jakon haroro dihatutubuni Jesus Kristus tuhatay marhite pesta na paduahonon atong damang dainang dada murahan asini roha ni debata tidak murah argadoi amang argado pakokopon ni tuhatay pola ditadikon hasangaponna hamuliaonna asa tajakon asini roha ni debata nasi kopi nang dihita atong bau nang betutu doma na bermoral ganda na manghuton tuhata alay say di akka hisap-hisap ni roharpi budupi tu akka na madubudungan akka na pugos gabi manurbu akka tobak dohonot tamuse lani akka nang akka korupsi dohot gudang nuaing bohado tutu di tonga-tonga ni huria asalam duminggan di akka parsoran nauli di tonga-tonga ni hitaon alanunga sikop asini roha ni di bata bohado huria asa macedinggan dia kapakubasyonna masih jaluan asa unang buira songon nagudang di Jerman nung nagudang akka na ateis karena gereja tidak peduli, mungkin gereja tidak memberikan sesuatu nilai yang sangat berharga untuk persekutuan mereka di tengah-tengah kehidupan mereka. Tong di sido hita kamanginang asa marngulu namar hatomanon tigor jala marhadaulaton si parangihonota ima nang tajalo marhite hapapatar ni debata marhite di asini roha naung sikop atong hurian itu hatta marhite hatutubu do pakokopon ni Kristus nunga di tubuh sita sian nasa hajahaton nunga diuras hita atong ibana nama na punahita akka amang inang di bagasan nguruton atong tajak koma Kristus naung sikop asini rohana do haluaon naung dipasah tu hita ima guguta imalas ni roha asalam didok na kaning gomos berwibawa hita di tonga-tonga ni portibion nang songot tutu siruspe unang huro hani halak mida haposomi ale takasma hatahon paingoton jala mangajarhon hatai ido hagulwata songon nagtuari di tema Natal firman telah menjadi daging atong ido diajarhon tu hita naung gabi Kristus daging logos imata jalo gabe hangulata sibuan hanguluad do diharoroni tuhatai atong nunga sikop asini roha ni debata dihita huriani tuhata atong tajalo mai dihasikop ni nang asini roha debata marhite pangulauta marhite hapor syauta namarakup pangulaon dang songodong rupani hola pangulau ditonjolhon ala hita sian asirohan nang tajaloi kaso karunia yang kita terima mari kita
berbuat sesuai dengan kasih karunia yang kita terima dari Kristus. Songonema di hamuna amanami inanami nama buan tupat didion nabadia, seperti tadi firman Tuhan, bagaimana pertumbuhan di kala jemaat kereta di dalam mengalami sesuatu yang kurang baik, tetapi bagaimana seperti pertumbuhan anak-anak ini nantinya amang inang, bagaimana kita ajak supaya lebih mengenal mereka akan Kristus, bagaimana pertumbuhan perubahan mereka nantinya sejak baby sampai dewasa adalah tugas utama kita sebagai orang tua. Pendidikan yang pertama dan terutama adalah dalam sebuah keluarga amang inang. Coba kita buat mereka mulai dari kecil, mereka kita katakan kita harus amin, kita berdoa, kita harus sebut nama Yesus. Mereka akan beranjak dari situ amang inang. Ta kasmai siat tonga-tonga ni bagas tatadok martangia kita amin dulu ya, mau makan, mau tidur, kita mau berjalan, harus kita mau berdoa dulu supaya kita dilindungi oleh Tuhan mungkin. Dan itu juga menjadi suatu kehidupan psikologis anak-anak kita nantinya, bahwa kami ini harus berdoa dan di dalam Yesus Kristus. Dan itu juga nantinya amang inang menjadi pertumbuhan kerohanian bagi anak-anak kita son hawidoyate, seperti tumbuhan atau pertumbuhan pohon. Sejak kecil kita coba bikin pertumbuhannya yang indah, mungkin supaya daunnya lebat, mungkin juga buahnya nanti bisa berhasil berbuah lebat. Demikian juga halnya ditiki mulai metido tasior sihori tapadinggan di pertumbuhan kerohanian anak-anak kita. Dan itu juga kita akan beroleh nantinya bagaimana pertumbuhan ke depannya rohani anak-anak kita. Di pargu itu hatama hamu amang inang nama buan akan akotai tu padidion nabadia idolas di rohata ainunga sikop asini rohani di bata atong alani amanami nanami di pesta paduahonon nunga sikop asini rohani di bata taulahomai di tonga-tonga ni nguluta di las ni rohata Jesus Kristus haluautan waing doho di haluauta sugut. Amin martangi yang mahita. Tuhan mau lihat tema rohanami naung sikop asini roham marhiti hatutubum di huta Betlehem. Itu Tuhan nahu halasok kami diaka perayaan Natal dohok natuari Tuhan di pesta parjulu saat ditikion pesta paduahon manungguli hami Tuhan sikop doa si rohami dan murahan alai totong nunga dilion ho asiroham marhiti hatutubum di huta Betlehem balgani asiroham kasih karunia nasa koi Tuhan di lehoko gabe jolma gabe logos gabe firman atong ima hupatau hami Tuhan ima hatami huso halihami sonahu jalo hami Tuhan marhite nang soso-soso ni Apostel Paulus Titus asa diajarhon dipodahon dipaingoton asa mabuan tu disiplin asa dausian hisap-hisap ni tanon alai tu hatomanon tu hasitongan tu kesempurnaan di namano hali nang hatami laos marsite ima dihapur siaon nang sikop asiroham mangunahon akan nauli nadinggan mahami di tonga-tonga ni ngulunami mau liatin rohanami Tuhan alang nang sikop asirohami mar pangulaw may mar pabahena may di tonga-tonga ni ngulu ni hapur siaon nami tu salhut halak ali Tuhan mau liati rohanami di sikop ni asiroham di pamistahon nami Tuhan sa sikopi matotong asirohami jala hulau kami ma asing roha nasi kopi totong dinggul nami tu akaari na mangihuton Tuhan songonima akamanami inanami na mabuan akanakon lao tu padidion na badia patadahu guari Tuhan asa mangiduhami pasu-pasu Tuhan guari asa guar natar pasu-pasu guar si pajujuon guar si paeheto ditikina ali Tuhan bertumbuh diaka umurna akan akon namion di jasmani rohanina Tuhan marhiti panuguon ni natoras nang huriam tuak katiki naroon
pasu-pasu diakta ulona sida na maragami Tuhan dilas ni rohana sida talumubi diloko Tuhan palumean tanggung jawab di tengah-tengah sida diakayan hakon nang ditikyon. So ni Tuhan nang diaka opung pe diakalas ni rohana sida nang ditikyon pasu-pasu dinamangi huton akapa hopu Tuhan tokinari majalo padidion na badi pos rohana mi Tuhan gabe termeterai tersurat guarna sida tu buku pustaha hanguluan nahu hapur sehami ali Tuhan mauliate marohanami mangido hami Tuhan urupi hami di tengah-tengah ni pardalan ninggulu nami laho manal pui tahun 2022 asa saat hami Tuhan tahun 2020 nanang si basa-basa honomu nang tuhami rupiah kamanami nanam yakar ruas ni huriam Tuhan di tengah-tengah ni ulon na sida na maragami dia kana marsahit Tuhan leo dina sida gugu do ta malumon do dia kana mangula akka ulon na totong di bagasan pos ni roha na sakoy boto hami Tuhan sikop do asi ni roham marmudu-muduhon ngulu nami nakapurseon nami holan di bagasan Kristus Jesus si lehon asir ni roha nagudangi tuhami sadarion na manotong rodi saliling nililing na. Amin. Marende mamo on madohon on mo orang ni rohata do poso on namare akon kita tu atas tano malungun audiho o Jesus tung roho apul marohaku saleleng audison asiroham diahu marni dadangol hon tai diau tuho tai diau tuho basado amai disuruh anaki asagara rona sude utang tai uhut padiriona asona ngatai haut nasahatau haut nasahatau. Tong di surgoi asona ngatai sai
ng tolhas rodisi. Masuk ngahita tu acara padidion na badia, marede mahita nomor 146 ayat 1 las jongjong ma na koras na buat na padidion di inganak. O Jesus naing tardidi do poso on sai Roma mangaligi uhut majaloon. Jiboan na toras na nasida betuson ay naing pasahaton na martangiang mahita, aliaman namin na di banwa gidyang narodo hami tujulum, mabuan akadadanakon, say asimaroham, jalo manasida gabi anak komu, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuad da anak sididion. Tangion hamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ni namadok ak kasisyanna. Puday hamu masalhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangraduti salhut. Nahuto nahoni tu hamu. Jala ingot ma. Say dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa ro ajal niha sianganon. Manang ise na porsea. Doho ni didi dapotan hanguluan alay na so porsea hona uhum sugut tangyon hamu madohot hata ni debata na tersurat di evangelium ni si Markus adong maaka na mabuad danak tutuhan Jesus asa di jama alay di pisang akka sisyan naima na mabuani jadung di ida Tuhan Jesus si sugu maruhana di dogma luas samuma akadadanaki rotu ahu unang oray hamu nasida ay diaka sisongonido harajao ni debata natutudo na hudokotu hamu manang isipe anggo sosongod danak ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadadanaki dia pehom matangan na tu nasida ma masu nasida atong hatid dakon hamu majolo ha porsiaw tay aw porsea di bata atong alusihamu mahata na husukutonon parjulo di pangido hamu nuaing di dion akadadanakon tu bagasan ni nani hapor siamuna
alusna di pangido rohanami. Paduahon behana ulo dohamu mamudai anak komunon asa diboto jala di huton nasida hatani di bata alusna na ulo dohami. Patoluhon na ulo dohamu marsunasida tu gereja do tu perguruan nihuria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna na ulo dohami. Atong tapasaha manasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiai hudul mahamuna Roma Musa sa keluarga tujulu. Kasan guarnito di porbadia. Amin. Ale Tobias Diandra Nababan Hudini mahu tubagasan guarni di bata ama doh tubagasan guarnya anak na Tuhan Yesus Kristus doh tubagasan guarni itu di porbadia. Amin. Ale Hans Martin Anugrah Sinaga Hudi di mahu tubagasan guarni di bata ama doh tubagasan guarnya anak na Tuhan Yesus Kristus doh tubagasan guarni itu di porbadia. Amin. Ale Gamaliel Sahala Tapubolon Hudi di mahu tubagasan guarni di bata ama doh tubagasan guarnya anak na Tuhan Yesus Kristus doh tubagasan guarni itu di porbadia. Amin. Jongjong mahamuna amanami inanami na mabuan tupad di Dion. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hubasat hami akada dana kotuho jala di jakon hodo na sida gabi anak komu marhiti-hiti pad di Dion na badiai asa masuk turian ni halak Kristen na sida di tanaon jala gabi paniad di hanguluan na saliling niniling na asi maroham do dia kana toras tidak danakon say pargugui jala ajari manasida manugunugu dak danakot tuho
asarapna sida tarului di akka artani harajomu. Amin. Mari dimahita nomor 147 ayat 5.16 rim mahita jongjong saluta. Tatang yakoma peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salhut silehon lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus hupa sahat hami masian nani lehom mitu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabi uap na husus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasia kami pilianon pati bulhon harajomu itonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondi rodi pamataku osadohot gogoki rodi salut artaku upasahati Alihaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say South Malomo ni Roham di banwa tungaon, songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion, hanguluan siapari, si sama dosa nami, songong panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo mapuna rajaon dohot hagogon rodi Pasu-pasu jala di ramoti,
Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. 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 Selamat Hari Natal Madihita Salubna. Selamat Hari Horas. Natal. Ya, Roma hamuna sekeluarga yang marputu. Doa pahamin na dua. Di